Onyaye gokwende kiumbaye bweka turi gotei muntu. Kwali chibesa, wacha kwechirani eko gachere. Yali. Kwagenda bwo mugambi. Mongo nangi cherete nga fata ga kinkonya. Nsabere fato mindo nsabere. Nsabere abantu bekombe ngo nkora bale. Chibesa chiabo. Como boli bono ngosaba kinkosaba. Ngosaba bebe. Na inu abangina nawe ya mule ngoja mule kanisa lakini mwamanye kimugosaba nyasa. Mwamanye kimugosaba nyasa. Bono ngosaba bebe nganulie chibesa chiabo. Akana chibesa tenenie fami. Akana madeni. Abandi ge mutu kiti chinyanga bunyomba abana bakurara nchale inyanga mwaye bwe kwana kuru mu chinga nchalere inyanga uyi ko tetera ki abana bakwa urenjara you feed an animal ngora tainda abantu ku chinyama che gali simenyete kamuranje kakte utuge bintu bine nyomba bitari ko gokonya anya kubwate nyanga bunyomba nubwate kimono nubwate sese nubwate ngombe inege muri sawa igora abantu baje barore ibintu ebyo bakwaye kibeso kinori aba noira abade school okore kitawa teba thank you moba baremere namwe tari ngurura kidia gwake kuba nkune awaza ndege tulugoja nkune na nguru njikora tiki nchiyo moba baremere abagaka moba baremere lemereri tie konya kubaseli rinde kujika mwa balemererie ekaro kwa moseli bono bego togotera para mukungu nje timo seretie niko na motomete agende kulegera machiko na ndairane ya paena utanga kuatwalira machiko ora ambao tumepaki tukiwa hai siku hii inaweza kuwa mara mbili. Inaweza kuwa siku ya baraka kwetu ama siku ya majonzi. Ase bali tutigarete tole moyo ogokwa ekole ogoseseni gwa setole na indo ogokwa ekorokororo asitokorete ki asetole abatole moyo nche naye familia na bali bande bonsi bana gukweru ama kweri na bakuba bero ogoseseni gwa na inda makweri gabwato oborro bonene akoba oborro no bwoba obonene yakogeronde tayo wanje toyo mwabakwe nonye tumanyete nga ogokuoko na komochakano wokochaka komenya obugima angena nyasaye ekero omonto itagokwa igotoko igwo ororomono yakogeronde tayo toyo mwabakoreki akwe nao abagusiba mana gocha bateba amakweri makoro bagusiba cha batoteigo makweri makoro maremereri tali babagoteba. Now, death is a singular experience. Omuntu maita makweli no yigachari si okule. Ntutu experience toroje no moberoye amachibu nga makweli akorekire. Ngo maita makweli. So ekera bantu bagotinga makweli makoro chari si ondonya korako. Chari si ondonya korako. No gwe kokwete. Nando ondonya korako chari si oyu. Anya na abana baye isondo nyakorakwa anya na bangina baye mugako inondo nyakorakwa. So death is a singular experience. That is why togo chago sabere familia nganya sae abalemu yakorekera makweli yako ikesi bale igagoche sibale para uboka ali alengo kyoliondo alengeliri tali arayara igaiga tali boigo oli okweto no chogokwa tali ayo okwete nakia ko era kero monta kule tali ayo okwete moko na mwalira ke umwakonye ndagera tesaleka yako tali ayo okorete ki okwete. So ama kweli neke biserero. Number 3, death is a mystery. Makweli ningi ekebiserero nekerago toikera etogotwara oborobone obonene. Death is a mystery, and therefore because it is single experience nchali si okure bono nere bono okwete agoto obororo ato obwoba
ato ichani bari twamumanyete bari twakorete emirimo nere bari twasangete nere ogosemberi gwaito rende na esing'o ase Nyasaye gekora Nyasaye goturiere ira ng'a namwe obogima botakoera bari bonsi bamoigwete Nyasaye bakamosemberi Nyasaye obatongete naende nero okobarenda kera akobabogoria abatori. That is Isaiah 46:4. That Nyasaye ototongete nero ogotorenda nero ogotobogoria nero ogototoria. Therefore Nyasaye oyo otongete Charles omorendire amatuka ya onsi paka inchira ye twamumanyire noe bari mwamumanya rero noe bari bamumanyete kare paka inchira paka obeire iso paka obeire mugako bono Nyasaye nero omotongete omorendire amatuka ya onsi bono Nyasaye omoimokiri korwa ase egati yaito tiga motorie amobogima botakoera ekene kiego togosemeri ng'ono nyamakuri akare kebiserero nonye kara amaroro nonye kagotoretera obwoba engaki yaikire tokogoka gekogera oyo iga Nyasaye omotongete Nyasaye omorenda Nyasaye omobogoririe naende nero ramobogima botakoera. Ase ng'encho bono rende kanyora ochakire koba omogaka nobogaka rende mbabwate amang'ana amange namarwaire nare ase obogima bwaito na abande morwarete naende obogima bwabwate emechando emenge maisha yetu yako na changamoto nyingi. Basi mtu anapokufa huwa anajitayarisha. Wakati Daudi alikuwa anajitayarisha katika maisha yake ya mwisho, alitoa wasia wake, akawaambia watoto wake ama mtoto wake Suleimani mambo manne muhimu. Ndio tumesoma somo la kwanza 1 Samuel 2:1-4. When Daud was almost dying, he said 4 important things. Number 1, muwe na ujasiri. Siku zangu zimefika, muwe na ujasiri. Amatukana ikire mobe nobolemu. Matukana ikire mobe naki nobolemu. So to the family members, this is important. Siku zake mzee zimefika, muwe wajasiri. Muwe wajasiri katika maisha yenu, muwe wajasiri chochote mnachokifanya, kuwa imara. Muwe wajasiri. Karama tuka taugete agata Israeli kanoye, njama tuka kwa ikire aye obe nobolemu. Obe naki nobolemu. So inki tuacha kuya otebie familia ye mobe nobole mobe nobolemu. Mobe nobolemu. Mugako okorire orogendo mobe nobolemu. Obolemu ninki bogotoa. Obolemu ebogotoa enema yokogenderera mutwe nonyekero bintu bitaikiraneti bina twaganetie. Obolemu ebogotoa a pairing to start again life even when there are difficulties. So obolemu obotokobasabira moreme ng'omugako okorire orogendo egentabaganireti mobabalemu. Number 2, tuwe imara katika imani. Tuwe imara katika imani. Mobe nandeki moteneine bokongu asokwegena. Mobe moteneine bokongu asokwegena. Eng'ani yiga yokwegena n'eng'ani engiya. Lakini mokonyora bintu binge anyati mubwati okwegena. Muwe imara katika imani. Na kia koro gosoma gwa kabere Romans chapter 5:1 na kiateba. Ekero mwairu oboronge asokwegena more no morembe. Kero mwairu oboronge asekieke. Ngi mubwate omorembe. Ekina ile sababu ya kero omonto akweta agotoerera. Kero nki akoro omonto okweta atarikorera. Mwisa kandi so omonto okweta okorera nki mogoteba. Nki kiaba. Aitire? No, ndo ajagira oteba mang'ana mao. Mwisa kandi so omonto okweta okorera nki muratebe. Kero goikire kwa oboronga ase faith okoba peaceful. So mwisa komanyanga why there is no peace in the world.
is because there is no faith. Ingie kugera omorembo taiya sense aseng'encha abantu tibabwati okwegena n'abakristo abange ekanisa aro no bari chachi mbamanyete lakini faith ekanisa aro bakorete nonye gamba boli kanisa kotingorro iguru ingigeta iyo okwegena ekaro mwairwo boronge aso omorembe igonyo omorembe to yobuo ingigeta iyo faith, and it is true. That is why no juega se kanisa ime no maetenga inka abantu bara batabwati kwegena nekara batabwati kwegena ngibakorire ebakoburukaneti nekara burukaine ingigeta iyo omorembe so no chikanisa tere kabisa kama teronsi kingero faith yakoleta peace, faith yakoleta peace chinse chitabwati okwegena igento kitayono more kira rituko ngibakorigie chisegi aseng'encho okwegena kwabo korogoke nekero okwegena goito korogoke wano ryo nekero omonto itakwete ngitore chisegi because faith eitone nenge ngimokorengereri kero okwegena kwino korogoke ngimokorengereri emechando yachire teri ya Nyasaye na igese ng'enche tari ya Nyasaye ngimogokora mominyoke gochia mokoreke moreto kuburukana so kero Daudi agokoro ndurwa ekorwa sense agateiya abana baye bana bane mutene ne bokong'u asokwege so kwegena amkweri Daudi ngokwarenge noni ntunto chitokwe nonye bono Charles okure stand firm in faith bari mwatigaire more moyo tenera bokong'u asokwege so kwegena. Number 3, keep the commandments. Keep the commandments. Mubwate amachiko anyasaye. Mubwate amachikango anyasaye. Asense tomenyete. Egento getali ne chinguru namachi. Kekora bali bakora ria machiko, igo bakobuna amachiko. Romans 2:17. Karosoma Romans 2:17. Esense tomenyete amachiko tali na nguru yekora bali tokora ria machiko ngitogokora tokobuna amachiko nakiakora none esense tomenyete amachiko akobeku mbara ibakonya beka mwanya bantu nani mbara ibakonya buna mwanya bantu bali but it is good to read Romans 2:17. Kurende aye okweroka omuya kurende aye okweroka omuya na wasemeretie amachiko na weto ya asinyasaye kwa manye uwanja kwae naende no manyete buya amang'ana ayare amaya ekiagera kuorokeliwe amachiko nole no maene ng'a aye omonyene nigore omurai we emeuko na omubaso wabare asomusunteime mutebereria wabaliri na omworokia wabana bake ekiagera kwanyorire okworekereria okuya wechisemi na ekene bire imase amachiko kora bone yo muiso okonye kumugwatira likondo osirire aye okuorokereria abande ine tokweorokereria
aye omonyene ayo kworokereria abande tokworokereria ayo omonyene aye okurandia inga omonto taiba turi kuiba aye omonyene ayo goteia abande ng'amba iba naki ayo gokora. Yes, no muchandure esitomenyete aye ogoteba ng'a omonto tatumana turi gutumana aye omonyene aye ogetete emiwekano y'ogosasimwa aye turi kuiba kurwa ase chiekaru karansa nokorera anya kumanyeta amachiko naki Daudi agotei Solomoni umwana one urenda amachi agento tumanyete n'amachiko we know amachiko ngota maiti amachiko ga osondo utanye kunga amachiko nale toche mwensi lakini anya kumanyete iko kwanyorira amang'ana 4 ogokora riori aye no motebereri wemeuko nayo murai wemeuko. Number 2 nayo mubaso bwabaraso somosunte. Number 3 nayo motebereri bwabariri na number 4 nayo motebereri bwabana bake. Aje kumaeta amachiko kwabeire leader kerore leader mbarabyo kworokereri nakina abaretera amang'ana ega because kerore leader umuntu iga togotinde kachari salengo mwalimu kerore leader kwamanyira amachiko ngyo gokora. Number 1 goika obe enjera yabari somosunte nayo mubaso bwabarasomosunte naye ogotang'ana abaremeuko. Number 3 nayo gotebereria abariri. Number 4 nayo gotebereria abana bake. So chinyomba cheito nkitogokora sebi 4 ntumanyeta amachiko nintu tokoyabuna aseng'encho nturikonyara kogenda asinjere chinye una toikaransteiga amachiko ntokoreteki tonyamanyete lakini undi narokororekana ng'ana amaeta amachiko abana bao onde tayo maete gosemba maete Yesu osemba mu maete ayo manyene tumaite gosino mu maete gosepwa mwebete bono mubwe kaine naki gyakorera goteba iga onya ikere iko riorio abantaba mogoteba ng'amachiko omonto taiba nandi mwakoraki mwaiba okoigwetwanige kubwa omochi bwa omonto okobwa ng'ambu ogebwena tokobuga otukanore. So abakristo baminto lero tokoinyorigwa gokoba turi Charles ari ngo mwarimu akorete emirimo emenke emiya it is a moment na intugata amachiko kero tugata amachika Nyasaye is when we can guide na liturarusia abantu bano musunteime yakorekero ko rusia musunteime nkyo ko batebi injubo bwata amachika yansi renga segete mongino ndakandetero umwana oye munyaruka ojo gukora form 4 agandinga father umwana oyo nsinyire pi igakubuka 12 ochira agoja saa 5 ya botuko igonsinyire kinko mokorera gosine Illuminati achire father musabire no mwana oyo akarema agandinga father minto nyimo taransabira konya mama kaguchaka goja saa 2 nyomba iga nanjera ngoroteki nanjeri oligo ikanteme yakora gatia inchenere ngubwena tokobaka mapema. God is good. Wana sawa biri ngo konya. Wana ngo saligete. So ina reme chandere stomenye. Ina reme chandere stomenyete. Totagitama ya samachiko lakini ntuntuko ya practice. We are not practicing. So Daudi akainyori Suleimani umwana oye akamutairiori oise kubwata amachikaya. Number 4 Rotwa number 1 muwe wachasiri, number 2 muwe imara katika imani, number 3 mushike sheria ya Mungu. Riori muise kubwata amachikayu mundu takobora segatia ino orairobo rwoti. That is a blessing. Riori nturikwa bwa bono ngachari siokure. Yakora segatia ito naro gocha koba peta kubwa chari suna bete segatia ito. Nara segatia ito gotogo semeli. Nga amayanya sa akoreki achire. Nara segatia ito oyo bwatiraya
uja gotokonya no ekero Charles yatakoretiki atayo yona botogoteba bwango Charles rest in peace yoringi turate Charles tumuka somore gekogera maiga yao gwatigira abantu maiga yao gwatigira abantu gwasometie sukuru gwatigira abantu gworokeretie sense gwatigira abantu gwateirwo bwata machika Nyasaye gwatigira abantu bagocha kokora emirimo eria kwa na Nyasaye ororire emirimo emitagatifu gwakorire akobugima butakwe maiga yaito efaida yatigarire bamura mwatigaire bono ngitu atigaire netogokora kero gosoma emereng'ani 2029 abamura mugukina bono abantu abake mugukina bono obwari bwaino ne chinguru obwari bw'abantu abagotuninki emereng'ani ibera no mukurigereri emereng'ani 2029 kiagoteba obwari bw'abantu abagotuna babo Charles ninki na omoko ibera este pipe nateba fahari ya vijana ni nguvu zao. Fahari ya vijana ni nguvu zao. Ano bochiko bokongore obwari bw'abasae ne chingu lakini abagana kibale oikaranse getukigoro kuruma mpaka magoro mate nari ngasi getabantu oikaranse getukigoro kuruma mpaka magoro bankaburiga katia Nyasara chako guseseni nkia guseseni egetukigo so muntu oikaranse igoro kuruma mpaka magoro yakora Nyasara taseni tigetukiga yaje oikaransa nyomba tabwatikerogo. God is good. Nkimuro Nyasara aseseni katia getukino muntu ole getukigoro kuruma mpaka magoro nki Nyasara guseseni na kibi tukibire. Yes, obwari bw'abasae ningi chinguru ekiga basae mwahirwe na kimwatumire kunywera amarwa na kimwatumire kurwana kisegi na kimwatumire gutagura emechi mwatire gokoro gwanja kwango kwa Nyasaye obwari bw'abasae. That is why mukunyora oyiga Charles Singa nabeto mwarimu nabeteki asobosae bwaye gekoro obwari bw'omosae ningi chinguru chayo chitumire sabande baito otorokereire otosomirie sukuru otarira amaguru kare gari chitarenge uchire chisukuru cyo bakonyire na kigakora mura gekora ubwari bw'abasae ningi chingu n'ubwari bw'abantu abagoto. Uzuri wa wakongwe ni mvi za uzee. N'ubwari bw'abantu abagoto ne chimbuche. Yes, na kigakora ntu akora twachakire gutwara chimbuche njino cyachakire go chambuya mono bono gutwachakire konyorubwa ubwari na kigakora abantu abagoto ekero bagukwa ngaibagochi esi Nyasaye gekora ubwari bwabo ningi chimbuche chinguru cyabo kiereire asoko bakorera inu. Service to humanity is service to God. So because they have served you well, bono baikire so ubwari bwe chimbuche kero bagukwa they rest in the presence of God. Mama kulika sibale rest in peace. Inwa basayi muri ne chinguru mutarakora kende kero mugukwa elieta rest in peace ndiyo yakora ubwari bweno ninki chinguru ekira kimwa westri. So when you waste your energy, abantu waste the energy ko ano na kyokonya noye kero mugwetanchira chinguru mwa west ano ko weta paro bekere to ogotera par magi ayo gakora form 4 ayo gasoka saito oinyore na gotebetie saito na bataka tole igonkwa moreta kuragiri obwari bw'abasaire chingu igo wayere to nyomo yokora form 4 kuragiri gize gimo chaka nyomba butaraki Yesu abaseseni motumie chinguru antu bami ndotumia chinguru chaino asoboke bwaino na chobwari bwaino. But you, because service to humanity is service to God, you will go to heaven if you have served well. Live a quality life, not a quantity life. Tali botambi we miaka bokomata
Charles okori orogendo rwa emiaka yaye na bira bete menge mono lakini quality life ya moire faida so mabutakoera ibiri akorire bimubwati Nyasaye usini gasi ya maboko ito gekora otoire chingu aye gasi ya usisi nere abande ge mutugiti chinyanga bunyomba abana bakurara nchale inyanga mwe kwana kuru mujinga nchalere inyanga uyi gotetera gini abana bakwa urenjara you feed an animal you know ngora tainda abantu kuchinyamache gali simenyete kamuranje kakte utuge bintu bine nyumba bitari ko gokonya anya kubwate nyanga kunyumba nubwate kemo nubwate sese nubwate ngombe inege muri sawa igora abantu baje barore bintu ebyo bakwa ikibeso kineri aba tukonya kwa manza yego rajinya aja ne tukonya kwa manza nana nya kubwate kegani yoko minyoka tiako minyoka butuke sonda tarochi minyoka mo bazo na basigisi ba mintoro boroga iga nayo kuchi baso someria ba bono butukonda atakorochi faida te kore tiki kobwate chinguru nani rubwate kegani yoko minyoka so kamo bazo igore getieke toko ichi baso someria ba nkirendo kuri nani zikobotuko so aguno to gochima mincha ya machikango anyasai iko if you are talented dia kunya kwebisa so kamo baso igoro ay kuchi baso someria bana egekoera ubwari bwa basaye ne chingu no bwari bwa bantaba gotune chimbuche kichimbuche chiachire dia tutumukaso sibanya sai the gospel reading igona code kono ko conclude inde sengenjo na batengora randinde kana onkora na ikragu kono ko korande evanjiri ya totebiga abantu nona baraira chimbera ko igubarerio giria nyasaye na indi nyasaye nababoki lakini na isale no mwana na bakora ki akoba so ekina kitoko emphasize rero kundi tobotinde ka Charles tiga ororiri rwa ero mugwe ayakero woja gutinde kwa ororiri rwa ungiro kokogwa Nyasaye akorete bintu byose na abana ba Nyasaye bakubwekana ngoyo Nyasaye anye Charles yobeto umwana Nyasaye ngakubwekana Nyasaye manya gakubwekana Nyasaye igontu batoko semeri ko butakwe na kyo somo gwa kabiri kulwa endrago to tebiga Romans 5:2 diori ko ikatoko keno na seme chando yaito kiagere me chando ge gotoretera obore mugwamo gwa moyo obore mugwamo ungi boko toretera ogosemeri no gosemeri ngo gotoretera obosoku so onyore oyiga oruge tu mwana Nyasaye na bali babwekaino mwana Nyasaye ebakubwekana ngoyo ise na ise ningo Nyasaye so okuboke ukwa bakurenga koreteki nkoro yekora ababago kwa babwekanire ngo Nyasaye igo Charles gakure ngakubwekana onyoroge tu mwana Nyasaye oikabwe kana Nyasaye na nindi tokuru kwa bana ba Nyasaye kero tukubatiswa you are incorporated to Christ faithful by baptism kero kubatiswa ryo kuru kwa mwana Nyasaye yakora ryo ogo share na Jesus kwa gwekana Yesu Kristo gekora kwa batisiru kwa ruseri wekebekeri kiarete tama kweli so kwa gwekana Yesu kero kwa gwekana Yesu kwa ruko mwana Nyasaye kero kwa rukiru mwana Nyasaye ogoshia faithfully na inde kwa korama ya sense gogokora kwa enda gutumukasi Nyasaye gekora bono kwa gwekanirere na kya gotebranga bono inga kingoche ebitondo bire igwerio giri mwana Nyasaye na bari baraliwe ngababe moyo abumbara ibakorigo ninje naye tole moyo nonye nabo bakure pasange tikigima na nyengo na Yesu Kristo ari kweba abantu bae bakure na kiki ogosoma John 6:39 paka 40 nga ondibwezi na irwe tinkumweba tinkutubutana noyomo so ababa abete Christ faithful ese batisimo tali gutubutonde nonye bakwete intutoroche bakwete ubuma bwa bwonchoreiri bachakobugumobo oboya so now bano nende kinko bateya samatanga ega Charles was a teacher arengo mwalimu kinko batebigoro yaye
nandi na beto mo director ngingo bate igoro yaye ngimutama yeti igoro yaye ngimutama yeti igoro yaye mbate amangana atatu wonu twajakira amangana atatu amangana atatu amangana arenga atatu Nyasaye gatutongete Genesis 1 agateba iga be fruitful be fruitful abantu abange bagosoma Bible bagoteba nga gendo nyora abana Nyasaye nakiatebete be fruitful Kristo baminto ine number 1 chali siga ibole tu asense agatigwa asense amatunda ine number 1 anye gwakira asoguma bwense una chali siachetega genda bwa amatunda let your life bear some fruit abantu mbaliga kende ketaiya soguma bwabo hakuna kitu kwa maisha yao hakuna tunda lolote kwa maisha yao hayana matunda yoyote. Kwa hivyo leo tunapomsindikiza Charles amefanya kazi, ugonjwa umemuondoa kati yetu kwa mapenzi ya Mungu. Uburwaire kwa murusiria segati ita so wanja kwa Nyasaye. Intutu atigaire go and bear fruit. Nko batebiga abakristo baminto. Genda bwa amatunda. Amatunda tali asi mujikuri kubwa ali muna Charles. Wikana aye so menyete ole tefai efaida. Tiago kondisi kwa una no kore konda. Leta na efaida. Anyore kwa le meirwe paka kwa le ngati gan kondisi. Nandi tiago ko ujeko ekon okorete bitine kenyoro. Yakora abana bao bakoroje kwabo. Kibando chikwama bajigotu baru kwa baibi. Bono gati yabaru naye ningosalegete. Abana bamaite mama ngo itali nandi gasinegendre kane kondore kwao igoje kwa kondi siri kwao yakubuka kuchia konda be fruitful na kwanire bo mungabere igano bogeninde mungabere munisame igaba Kristo baminto endamwa mwerese gati yaitu kakorore ya gukwaragira ibuye gutenda gwa kama aho kwigwere ndamwa sengenje tali fruitful eya ngayere para ona kunya kuma na para abantu bandi bintu bikwama ya be fruitful na kinya sato tebe be fruitful ama matunda nekaro kwa mira matunda ogweke ina kia kare kare litoke lia mire ligwe kumba lakini awara gibake mbale bago jabali sira litoke karo lia mire buya ngiri gokora ligwe kumba abande bayikere no ena abana bagwetanjera eliko barangeri ngabana ninjwe na amire ye kumba goja para nani ligwe kumba goji mugondo na ligwe kumba goji para liko batenga nchenta yarende come bear the fruit kero bwata matunda bwa mire abante bagoche sore nakie kora none bali me gosire njati anya gocha mwao emekinere gochi inkia kora gochi emekiende tanya gocha bwo igo bali muchikora aje nyomba cheino tali ngechi sirete Nyasaye namanyete unakorenda abantu baye tali ejistete igo nayo nyana igakara mokoro montasi seniria segatia ino igo achakire kwa mama tu na iga banta banke bagoche sare onye tubwati matunda banta banke bagotama kuru asole. So number 1 today we remember be fruitful tiakona lyo muiko yo chia bukatro nayo gosomba litukuli mesiringi onete be fruitful. Number 2 Nyasaye akabatebi be fruitful and multiply. Be fruitful and multiply.
God is good. Kero kwa vile fruit kwa katunda kama kamili buo o multiply. Senior number 2. So this was a teacher. Nanda kama mo director, nanda kama entrani ayanolega. Ora ambere dio kanyete Yesu. Yesu ngoja akoire ujiko tumukeso muruta kwa. Ya para kwa epi taranta ukaralera. Wana batari ko multiply. Na bato chande tese kenyoro. Ya kare wale tete mechando. Kero basoma emerenganio 9:13. Merengan 9:13. Kebe karansi pale bakubuli. Tali no ngai ni inju to gotebi. Emerengan 9:13. Iya karongo samara isi gon kokora ande bona isi kokora muarosire. Egoteba iga. Obongai ni nigo bakorekana ase omonwa bw'omonto omomanyi. Ine aroboli. Yes. You onyodi. Nere you. Indi. Omukungu muliri igare kieke. Omonto tari ko multiply kende sense yale. Igonye muigweto omonto gakumana baso getio bole mukwane bakoreteki omonto muliri ngiare. Ngayo ko mumanyira. Eriogi. Haya, omukungu muliri. Omukungu omuliri nigara omonyariogi. Era nigare bosa. Natamanyeti ringana linde. Ale bosa. Why? Multiplication te koretiki. Te. Na kene nge ya koretiki. Amanyete. Nigo agoikaransira ekerogo ase egesieri kienyomba yaye. Agwasa imokererete igora ase omochie. Aba okorangeria abaeti barasoro gendo rwabo oteba. Abantu tole pisi ko multiply nindu akoraki. Akotorangeri. Oteba. Onde bwensi otamanyeti amange tigache Onde bwensi otamanyeti amange tigache isikoriane. Ese morambere timoko abakuru chanwa pakachanwa. Na ase oyoro muliri oteba. Amacha ibire nigara mansu na omogati okoriegwa ase abobisi nigo kogokia. Igo. Ikaransa bo. So, emechano neri yegoche se family. Egente kia kwa nwagu, mondo tamaiti kende tigacha bwone. Motebi masomi. Na kikia garire abantu batari ko multiply any fruit. There is no multiplication. Aino mukungu ina bokonya wale karoko bosoma Ezekiel 16:44. Na bana baina obaligo. Nera bagwete. Ezekiel 16:44. Bono. Ezekiel 16:44. Egoteba iga. Rora omonto onde bwensi oganetie gokwana omorenganio nigo arakwane igoro yao. Atebe buna ngina omusubati ale nabo nomusubati oye ale. Buna ngina omusubati ale nabo nomusubati yakoreteki ale. Na kimusubati ale. Soma. Aye omusubati nigo onganyoko. Igo ayo musubati. Nonyo urwetara gasoka ita. Nabagwe kainatu. Awe kainatu akur mugondora na maraba. Ngana arasire sana. Erobon. Oria bwangete omusacha oye na abana bae. Igono ikaransa. Nero yuko nyakura lipara abana bana no musigo. Kake mesano ngabwate nyumba bakalire. Pano neke gani Kenya sai. No sese ni yayo babwate. So today we thank God. To kwa Kenya sai buya so mugako yiga onyarete koreta multiplication ya sekenyoro abantu abange bagotewa no mwalimu itobete abantu abange bagotewa na tokonyete abantu abange bagotewa na abayigetange asemirime yo akorete yoka ya muisanire kanyoro umabutaka o multiply ya sekenyoro ayengi kwa multiply tatige bitina
Utatiga emechando, utatiga okorama, utatiga okoreta obororo ngikwamentire ase mwenye abantu. So namba tiya akamagoteba dominate. Atebete be fruitful and multiply and dominate. Dominate iga weminate control. Koraki control. Bono ne kwachite bugo wakori miaka 30. None kemoni nge bugo gekoro kwekiao. Ekemoni. Abantu kibagweta bugo none ese stri koro kweyao. Faminto gaki. Pako mongine sa gutara gutanga ki umuga kanje ngo murageri. Ole pate ni omochi. So control egento nyasaye tongete totenenere bi ebintu. Lakini bintu bya totenenere tweba nyasaye. Akiki awote onye muri no kwegera muri no morembe mwanyori bono muri konya gukumi yakora no nyokure nyasaye nabatigerete egento motenenerete sense batigire okwege no bayire kirege nto borokereiri nkirane muganyete gose ni kwangu kwa nyasaye na kumoko ganye a blessing somebody will come to dominate and to control. So nyasaye ngo batumira ro yoja go control na ende mu chiobyoke igono echari sio tumokire so wanja kwangu kwa nyasaye be in control. Basa chambali batali in control in anything. Kero soma Tito 1. Ikitabu ya Tito 2:1 mpaka 2. Tito Gasi ya control ya ringi ya basacha batigira bangina go twakorira bangina as multiply. Abagaka control lakini control teyo ngiyo ka bana bakuru kweli taliao. Kibato kiro mochi omongino rata otiga bosa obarokeli talia. Kibako ande sukuru bali keli taliao. Ebine de ndagero ko ya te saleka tomanye tiro henga kibako chi sukuru tomanye tina kibako saba. Ekaraba gonjo kero ba kurwani yo kana yo tanga bane ba onjo. Soma Tito 1. Ekerenga ngikere soko somo. Tito 2:1 mpaka 3. Tito 2. Iyo kaba sacha go mumanye kina ino noli mura abe in control. Anye mubwati amangana 6 muri in control. You are visitors. Abagaka so mochi na abageni. So lero no to ko mugako yiga motigara abageni. Muira neka mobe abanyene. Mo control yomo omochi. Mochi. Okworokereria kwobugima. Okworokereria gwaki. Kwobugima. Oyo iga tugukwanira Charles igare ngo mwarimu. Bano ngo okworokereria gwaki. Kwobugima. Chaka bano. Kurende aye. Kwana amangana ayawenerete okworokereria kwobugima. Aye kwana amangana awenerete okworokereria gwaki. Speak. Kwa sacha. Kwana amangana awenerete okworokereria kwobugima. Abagaka bawenerete babe aberiti. Abagaka babe number 1. Pate ya ubasinyine na ino. Abagaka nebo bwenete baba aberiti. Aberiti. Okweri toma etene bintu byonse. Kare karo mugako gocho mochi okora kuru para bantu bekorerani. Ero kumusyo kare chikoni ngatusukire mbura ya tule. Abagaka nebo bwenete babe aberiti. Kereria. Kwa gaka. Iko leto ko mugako minto. Ya turatiga bangina. Abagaka leto ko mugako minto. Ochire. Orengo mwarimu asegati yaito okorire meremo. Nkirende tubwenete koba. Toba aberiti. Na tworokeria abana bake. Tweli tesikire gento. Yes. Abale nogosika. Abale naki. Kwani lieteli buya. Abale ogosika. Respectable men. Na kia kora kara toko enda ase when we go somewhere toko bali organized. Toi karanza. Takiri na inde mbali mo bwata masikari na anda abande mo baroje abange naibali. Abange no ina matanga una ayo konyora no muswadi ne ro kweri na ande ne ro kugorere taka sati uchiri na anda akurende tutindira obaza komora turubo so kusova baka none ra kweburi nkieke na mukonyire na muretire se itacha kwa na matanga
nandi goika korende gekoro minjuri yake iga namwe tukulimira iga okuya abagaka baras nogosi ogosika nakie kora abagaka bakare mbari kuminyokoji mu abana babo bagoikaransira isiko baganya amasika umugaka wote yawumbu omwana amanyete tabauti lakini rero bono erena muka umuro tamaiti tabauti okungayu tonyora ne moino oyi muka umuro ene rakuruka yu bono abagaka bari namaskani yes nande bari aberendete as onsi abalendete asonsi balendete asonsi in everything they are in control. In everything they are in control. Tari umugaka utametino na abana bayo na bakuru. Owe ko mujiga ngoyene rukuru kunguko amo nginoria. Ona tokoro karairo. Boiko mugaka alenda so? Asons. Yo lende ta asons. Tari mugaka lega. Yora uno toko ba Charles tigere yae okwebori nchera no mugaka toko na kimwarra bagaka bagocha iga koko umugaka mwabo imugitio mubere lakini ntolende ta sons in control naba muraba ke bagokina bagota njenta tankwete yes babe abagima asokwegena baba abagima asokwegena nani no batika bono kanisa ko barro modrais muri ko barro rais tubaganye tegito koliyo mweli baba bagima ase faith na kiekora Yesu achoreta batumwa basacha boka amineti abasacha baba bagima asokwege ero baba tigeire yes mwara basabira rende gake nyasaye na bara ibugo saba kwaino mete women ba contributed mono as a salvation history na ubare tete bege tangani bakagere mechandere story ana we mugeti Yesu Kristo akagaraga tutori basacha inungi mwakorete mogote umaba bagima asokwegena yes women have fallen many times but they try like we chorete kanisa yekora mama etobole ugabo no barenga batangani koliri tunde mechande ga chesense nande kwetere sibarabu Yesu Kristo akaiburu Bikira Maria abasacha rende no tubute tagu mama bagima asokwege nekina kigetoirete ngora ekanisa turabalito koboka iguchi kanisa ni gasia ngomwe saba saja tima itie kebe lakini bakenko tema muri Nyasaye ndire kubasise na bali mutara tema rende tema mo baba gima asokwege kabat pegenda ko Nyasaye na bara gusiseni na kobogo ke Nyasaye na bara gusise na bora betu ikirani biyonse lakini tema abagima asokwege Kerongo kwa na abantu oyi wake sabu mwabo nonya kerugo saba no mutenga njito sabe au ko yukuru bolere sawa ni nyugwe Nyasaye tata getigo kabo mugima asokwege so kwena be part of the Christian community kaba part of the Christian community kora no kora woto na ase obwanchani na asoboremereria mukorera yabere na asobwanchani na ase keke oboremereri tuchakira obwanchani mutwaro obwanchani motemete esobwanchani bora motemete igento mutabwatira oboremereri kire gento nini kegochera that's why kero Paul akorikera takomote mobeso obwanchani na ande moremereri because na mokora binde bya spebia mogote you thank you kero gwa korire bya spebia yawo te atokore tikende na bamanyete no ira abade skuru okore kitago te ba thank you mo baremereri na ma etari ngurura kinia gwa ke kubanga ngune awaza ndege tolgoja ngune na nguru njikora tiki nchiyo mo baremereri abagaka mo baremereri
lemereri tia konya kubaseli ndi kujika mwa balemererie ekara kwa moseli bono bega togotera para mukungu nje timo seretie niko na motomete agende kuregera amachiko na ndairane ya pae na utanga gwatwalira amachiko pae nao keroja kuruku musacho mochie gwatwalira amachiko wegambeire nande gwatwalira bolemereria na gwatwalira obwanchani alio kurukuta atomochie igo machika ndeta kaya karisi ko nayo kunyareta igole mereri muwe wafumirifu. Hilo ndilo jambo namalizia kwa sherehe hii ya leo ya kumsindikiza huyu Charles. Muwe wafumirifu. Kila jambo litakuja kwa mesa yenu. Mungu nako iwache basa kuruwe koti yawe ime otigalinge. Akora nama itaise kurusi kiozi ngomanyekana ale nere. Tengo muy vitale ko iba nani kitigale aye cheki uya. So, lemere. Pi sengenjeyo lero nilituko abana ba Charles n'abangina baye lero nilituke ligiya toko ba Charles so bolemereri bwaye so kwegena kwaye ase biria akorire segati ya ino tiga bimutunya na nyaruguma butakoera na inu mwensi moteme igo oiso kwanda gusoma fasi itu asoma tito gochinse ngokwanire iguru yabangina na abana akini wone sengi twate abalere twalenge on control abasaja bale in control wika twara mangana yusita batwale faith bale mereretia sonsi babwa tubwanchani bale ndete sibions bakweli tabotambe abwo no bagotenenie mechie abo no bakoba baya no bakoba abatagatifu tali abagaka bamenye tamarume tali abagaka bakore binte byao tali abagaka bebire chi familia bagaka bakora manganaya asomechi yabo and that is how we do and we try we serve man therefore we will see heaven so therefore mwenspi tuachaiga toteme tosabira abagaka baiga babwatemere memenge neyende bakorega sikindi chinkong nonde tayo kuba appreciate kero bakure nari tokumanya emirimo yabo nabona Charles yakure nari mokumanya gasi yaye okorire emirimo emenge meipita abeta appreciate dia soguma bwaye enenga kimokumusabira atumukaso bosibwango banyasaye nabange bari segati yaito batemire bakore emirimo emitagatifu tubasabire mirimo yabo nemenge naino ndabangina naino tema enda chifamily chaino koka keya mangana enda chifamily chaino byakona kubakura no embara akora match basabire wise gotigerwa egwe kato konyara basabe nabengencho barasegati yaito abatata baigana bengencho barasegati yaito basabire byakonya kubachecheria anya ego kwende kiumbaye bwe katuriko taimondo kwali kibesa wacha kwekirani ko gachere yali kwagenda bwo mugambi mongo nangi cheretenga fata ga kinkonya nsabire fato mindo nsabire abantu bekombe ngora bale kibesa kiabo como boli bono ngosaba ngosaba bebe na inu abangina naba yamule ngoja mule kanisa lakini mwamanye kimugosaba nyasa mwamanye kimugosaba nyasaye bono ngosaba bebe nganuri yedikibasa kiabo akana kibesa tenenie fami akana madeni yes tiakonya gotoja chibusinjira kokoenda nyamaje chibusinjira gotira magena chibusinjira kogera tenenie family so chi family chitu chitugane twensi tusabirane nyasa tubwatesie gukora gotebaiga. I conclude by telling you this. Eradicating poverty is not an act of charity. It's an act of justice.
okora obotaka bore egase ito busiya ito tari egento tokora charity justice oboronge ng'oiko obotaka bokore ki boere musabere baria abataka bakora ebinto ebigao baboke bareta amatunda asense bamultiply amatunda asense babe in control bang'ina nabayamore kore omokia abagaka nabayamore kore omokia naye simekano ena nagatoke simekano na bukato tiakoganya bukato babucharisi simegete bakure nero gocha bono cha konyegitani kenagwa simeke yawo gitere eyege ba simegete tori karo to gweta so chisokoro chito chia kwete chigasimeke kerangwati bona ayo tingete kerangwati ne binagwa wetara oninga bana baza gukunu ne kiao simeke kiao onya kugitera ekigia simeke tu sei no gagu no gwa kenyoro ga chumu chwa kenyora bono kerendete bune kiao be fruitful and multiply. It is when you can be in control. Yakuna kuomana no yesu gulite nyomba kunya kuomana kesa kwaje to mujito komenta faida noro muchiga awosa ndagero konya tesa liko kuragero kwa tanga ntume ko chibole ndale nanchire nyasaye tata